¡Ey! Se pasan todos ellos. Agárrate, ¿eh? Está bien suelta la tierra. ¿Quieres tiburón? No. Hay que bajarla uno por uno prácticamente. Eso lo hacen ellos. Cabrón. Eso haciendo hacia arriba. Bueno, no se ve, va. Atrás, Como en las que íbamos bajando allá donde fuimos a ver a enterrar al Panchito. Ajá. Así, ¿no? Se veía desde arriba, ¿no? Agárrate.
con los voladeros.